entonces vamos a hacer un pequeño recuento de los directorios más importantes. Tenemos varlib, libert, ahí esa va a ser nuestra base o virtual appliance, como otrora lo fue el otro que tengo por aquí. Varlib, VMware Virtual Machines para VMware Server. Okay. Luego, decir que ahí es donde van a estar todas las máquinas virtuales. Luego tenemos varlib, libert images, donde vamos a tener la ISO, como la ISO de Debian, el net install o lo que sea que vayamos a instalar sobre el servidor KVM. Imágenes HD, que nos significa high definition, es hard drive. Son imágenes de disco duro. Pueden ser imágenes IMG o imágenes QKO. Parece que por ahí se había hecho otras extensiones. Lo importante es que yo estoy utilizando estas o estas. Estas son RAW y estas tienen otras prestaciones de lo que ya veníamos hablando. Okay. Luego tenemos el directorio varlib libert qemu. En este directorio vamos a meter los nuevos archivos .bmx, que ya no son .bmx, archivos de configuración no VMware, que en realidad es el que yo pueda generar aquí a partir de la creación de una máquina virtual en VirtualBox o lo que sea, desde el cliente, con comandos de como los comandos birds, estos. Ahí tengo algunos ejemplos. Que generan estas estos archivos XML. Nunca me van a generar un VMX. Si tenemos un VMX de VMware, tendríamos que exportarlo, como lo venimos haciendo, a XML, hacerle lo que haya que hacerle, y a la hora de agregar con los comandos birds el host, nos va a aparecer ese nuevo archivo XML, solo que en el directorio, etcétera, libert qemu. Eso es básicamente todos los directorios importantes de KVM. Okay. Que es importante ya para finalizar esta sección. Vamos a tener estos comandos para comprimir nuestra nueva máquina virtual. Okay. Y luego, si queremos extraerlo, solo que tenemos que probar con diferentes parámetros, ¿verdad? Entonces vamos a hacer ahora aquí instantáneamente el backup, muy importante. Okay. Vamos a HD2. Voy a poner el birds, okay, nada más para listar all. Okay. Vemos que las dos máquinas están apagadas. Aquí es donde nos podría servir en caliente sin apagar el sistema, con entradas y salidas, hacer el backup. Sin embargo, bueno, yo prefería hacerlo ahí como está, un shut off, queda la máquina en su estado inicial sin haber arrancado. Ok, no la voy a desdefinir porque eso no es lo que estamos buscando. Ok, no hay que confundir esos comandos. Y para comprimir voy a simplificarlo de momento. Bueno, ahí le hice flecha para arriba. Voy a hacerle tar menos cvzpf igual a hd2 dirs.tgz. Voy a hacer una cosa aquí primero, que es listar
HD2, veo que ahí no está ningún dirs ni ningún error.log. Ahora sí, tar HD2 dirs.tz, el error se va a ir a error.log. Como estoy en HD2, va a ser ahí en este mismo directorio. Y a lo que voy a hacer backup es a todo el directorio de live libert. Eso es lo que quería hacer en un principio para simplificar. Sin embargo, veo que en libert en images hay otra imagen que podría implicar más de 10 gigabytes. Bar live libert images. Entonces sí, entonces sí, de hecho son la test, solo esta tiene 8 gigabytes. Entonces no voy a hacerlo así, voy a hacerlo, ahí están asociando el comando de bar libert images. Y acá podríamos salvarlo como image.tgz perfectamente. O inclusive sí podríamos ponerle como image para acordarnos el directorio en el que va. Mientras tanto, images a studio.qko, eso sería el comando. Voy a darle enter acá y ahí me está comprimiendo. Por lo menos aparentemente, quiero decir, porque no sé si va a bajar el tamaño de la imagen de 5,9 gigabytes. Para ver, $5,8 gigabytes sería. Sí, 5,8. Ok, voy a ponerle pausa al video, terminar este clip mientras se termina de comprimir esa imagen y podemos hacer una pequeña explicación final nada más. Para ya ir cerrando definitivamente esta sección.